Ադամանդագործութեան աշխարհին մէջ Եփրեմը պատուով դրոշմեց իր անունը։ Լիբանանէն մինչեւ արաբական աշխարհ, Եւրոպա, Ամերիկաներ, համաշխարհային աստղերը կը կրեն Եփրեմ։ Լիբանանահայ Եփրեմ Շաքարտըմեանը դժուար ճանապարհով անցնելով 1960-ականներուն մուտք գործեց ոսկերչութեան եւ ադամանդագործութեան աշխարհ, իր կեանքը նուիրելով իր գործին։ Հայրս սկսած է շատ դժուար օրերով, ձիթ, ճամբաներ ծախելով, վերջը սափրիչ եղած է։ Ինքը սկսած է շատ պզտիկ տարիքէն, 19 տարեկանին, իր անձնական Եփրեմ հաստատութիւնը հաստատելով։ Շնորհիւ կամքի, տքնաջան աշխատանքի եւ նուիրումի, ընկերութիւնն այսօր Forbes Middle East-ի պատուոյ ցանկի վրայ է, որպէս աշխարհի ամենայաջող բիզնեսմեններէն։ Տարիներու ընթացքին անոր միացան նաեւ զաւակները՝ Վիրնան, Լութֆիկը եւ Ջոնը, առաջինը ներկայացնելով Եփրեմին ձայնը, երկրորդը գեղեցկութիւնը, իսկ երրորդը՝ ուժը։ Ամէն մէկերնիս բաժին մը առած է գործին մէջը։ Ես իմ բաժինս գծագրութիւնն է, դիզայնները պատրաստելն է։ Եւ այսպէս մենք որոշ identity մը ունինք մեր գործին մէջը։ Այդ identity-ն է, որ ձգեց մենք յաջողինք եւ մեզի յատկութիւն մը տայ եւ զատէ ուրիշ բրենդերէ։ Եփրեմն այսօր աշխարհի լաւագոյն հինգ բրենդներուն մրցակից է։ Անոր աշխատանքները կը կրեն համաշխարհային յայտնիներ, ինչպէս Ջենիֆեր Լոփեզը, Սոֆիա Վերգարան, Մարիա Քերին, Մադոննան, Սելին Դիոնը, Լեյդի Գագան, Ռիհանան, Բիյոնսեն, արաբական աշխարհէն Նենսի Աժրամը, Մայա Դիաբը, Սիրին Աբդելնուրը եւ հարիւրաւոր այլ աստղեր։ Մեր ամենակարեւոր creation-ը Chloé անունը, որ ընդհանուր ոսկեղէնի աշխարհի մէջ առաջինն էինք այսպիսի բան մը ընելու։ Ընդհանուր ոսկեղէնի մէջ մատանի կը ճանչնան ժողովուրդը, կամ ապարանջան, օղ, կամ վիզնոց։ Մենք առաջին իբր ոսկերիչն էինք, որ նոր բան մը ներկայացուցինք աշխարհին, որ handpiece է, ապարանջան եւ մատանի միացած մէկ կտորի մէջ։ Նորարարութիւնը հարթեց այս բրենդի համաշխարհային ճանաչման ուղին, իսկ զարդերու առանձնայատուկ հմայքն ապահովեցին նաեւ հայկական մոթիֆները։ Մեր բրենդը բան է, innovative բրենդ է, classic չէ։ Classic կտոր երբեք չունենք, որտեւ մենք ամէն մարդու չենք ուզեր ծախել։ Որոշ շուկայի մը, որ մենք այդ ձեւով positioning ըրած ենք։ Ամէն մարդու չենք կրնար գոհացնել։ Մենք որոշեցինք որոշ segment մը շուկայի մէջը անոնց ընել։ Շաքարտըմեաններու երկրորդ սերունդը հպարտ իրենց ընտանեկան բրենդով ունին փափաք, որ ապագային իրենց միանան զաւակները, երրորդ սերունդը։ Հիմա իմ տղաս 15 տարեկան է, նոյնիսկ աւելի պզտիկ եղած ատենը ամէն ամառ կ'իջնայ արհեստը կը սորվի, որտեւ աս գործը շարունակելու համար շատ կարեւոր է արհեստը, ինչպէս որ իմ հայրս պզտիկ տարիքէս ինծի սորվեցուց։ Հոլիվուդեան աստղերու տպաւորիչ զարդերը հեղինակած հայ վարպետները կը կիսեն նաեւ իրենց յաջողութեան գաղտնիքը։ Մինակ խորհուրդը, ինչ որ մէկը պիտի ընէ, սիրելով պիտի ընէ։ Պէտք է շատ սիրելով աշխատի, մինչեւ այդ չափին, որ աշխատանք չի սեպուի։ Ես անձամբ ժամ չունիմ, այն մարդ գիտէ իմ հետս աշխատողները, գիշերը ուշ ատեն, առտու կանուխ, սիրելով կ'ընեմ ընելիքս եւ կ'ուզեմ ամէն մարդ միտքը ինչ որ դրած ըլլայ, ատոր փորձէ հասնիլ, որտեւ ով որ մեծ կ'երազէ, մեծ կը մաղթէ, կրնայ որոշ չափով հասնիլ եւ երկինքը սահման չունի։ Փաթիլ Մկրտիչեան, Լուրեր, Լիբանան։